מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף ו' עמוד א'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן אויפן עמוד. אמר רבא, זאגט אונז רבא אזוי, מת. איך האב דא א טויטע מענטש וואס מיר דארפן באגראבן. יעצט דאס איז קלאר, צו גיין גראבן א קבר, אדער גיין אנפילן א קבר, איז א איסור דאורייתא. די שאלה איז יעצט וואס טו איך דא מיטן מת? ס'איז יום טוב, ס'איז ראש השנה, ווער קען עס טון? ווען קען איך עס אליינס מאכן? דאס גייען מיר דא ארום רעדן. יעצט רבא רעדט דא פון זיין אייגענע פאל. דאס הייסט ער געוואוינט אין בבל, דעם חודש האט מען מקדש געווען על פי הלוח, דאס הייסט זיי האבן קלאר געוואוסט ווען איז פסח, ווען איז שבועות, ווען איז ראש השנה, ווען איז יום כיפור, ווען איז סוכות, דאס הייסט זיי האבן נישט געהאט קיין ספיקא דיומא ווי פארדעם וואס מען האט מקדש געווען על פי ראיה, מען האט געהאט דעם לוח. נאר וואס מ'האט ווייטער געהאלטן צוויי טעג, אלס מנהג אבותינו, א דרבנן'דיגע דין. און אויף דעם זאגט רבא אזוי, מת, אז דו האסט דא דיין מת וואס ליגט פאר דיך און מ'דארף אים יעצט באגראבן, זאגט ער אזוי, ביום טוב ראשון יתעסקו בו עממים. אויף יום טוב ראשון קענסטו דיך נישט אליינס פארען מיט דעם מת, אים גיין באגראבן, גיין גראבן א קבר פאר אים, גיין עס צומאכן, קענסט נישט אליינס מאכן, א איסור דאורייתא, ערשט טאג יום טוב איז א דאורייתא, און אויב אזוי גיין עובר זיין א דאורייתא אויף א טאג וואס איז דאורייתא, דאס קען איך נישט טון. וואס אבער יא, אמירה לעכו"ם. גיין זאגן פארן גוי, דו זאלסט אים באגראבן, איז א איסור דרבנן. און אויף דעם זאגט רבא זאלסטו וויסן, דעם איסור דרבנן פון אמירה לעכו"ם, זאגן פארן גוי דו גיי אים באגראבן, דאס האב איך מתיר געווען. כאטשיג וואס נארמאל סתם אזוי קען איך דאס נישט טון, איך קען נישט גיין זאגן פארן גוי, טו מיר די מלאכה, טו מיר א מלאכה דאורייתא, קען איך נישט זאגן, נאר לכבוד די מת, אלס כבוד הבריות, און ס'איז נאר דרבנן בעצם די גאנצע פראבלעם פון אמירה לעכו"ם, האט מען דאס מתיר געווען, און וועגן דעם קען איך זאגן פארן גוי, דו גיי אים באגראבן, דו גיי מאך דא די קבר. יום טוב שני, אבער אויפן צווייטן טאג יום טוב, וואס די גאנצע זאך איז דאך נאר דרבנן'דיגע דין, דעמאלס יתעסקו בו ישראל, קען זיך דער איד אליינס פארען דערמיט. אלס כבוד המת האט מען מתיר געווען, און מען האט אים געזאגט זאלסטו וויסן, די גאנצע טאג היינט איז דאך נאר דרבנן'דיגע דין, אלס כבוד המת האט מען מתיר געווען צו עובר זיין די איסור דאורייתא אויף א דרבנן'דיגע טאג, פשוט ווייל מען דארף דא האבן א מת וואס מען דארף באגראבן, פאר אים האט מען דאס מתיר געווען. זאגט רבא ווייטער, ואפילו בשני ימים טובים של ראש השנה, די זעלבע זאך איז אויך שני ימים של ראש השנה, די צוויי טעג פון ראש השנה, וואס דאס בעצם איז א אנדערע סארט קדושה, אונז האבן דאך געזאגט אז די מענטשן דארט אין בבל, הא לן והא להו, ס'הייסט פאר זיי איז דאך געווען ביידע טעג ראש השנה איז בעצם געווען איין גרויסע קדושה, אבער נאכאלץ זאל מען וויסן, די ערשטן טאג קען איך עס נאר מאכן דורך א גוי, דאס איז פשוט, די גוי, פאר אים איז א איסור ד, ס'הייסט פאר מיך אים גיין זאגן איז דאס א איסור דרבנן, פון אמירה לעכו"ם, אלס כבוד המת, כבוד הבריות האט מען דאס מתיר געווען אויפן ערשטן טאג ראש השנה. מה שאין כן די צווייטע טאג ראש השנה, היות באמת וואס דו האלסט יעצט צוויי טעג, איז דאך נישט ווייל דו האסט א ספק ווען איז ראש השנה, ווייל מען האלט יעצט מיט א לוח, דאס הייסט איך ווייס פונקטליך ווען איז ראש חודש תשרי, איך ווייס באמת ווען ראש השנה איז. נאר וואס אלס די תקנה פון פריער האבן רבנן געזאגט, מען דארף מאכן איין גרויסע יום טוב וואס איז פון צוויי טעג, איז וויבאלד סוף כל סוף דעם צווייטן טאג איז דאך פארט א דרבנן'דיגע דין, האט מען געזאגט ווייסטו וואס די צווייטן טאג מעגסטו אליינס באגראבן דעם מת, אלס כבוד הבריות, פאר דעם מת האט מען מתיר געווען דו מעגסט אים גיין באגראבן. אבער ווארנט ער אן, מה שאין כן בביצה. ביצה איז אבער נישט אזוי. קום מיר נישט זאגן אז ראש השנה די צווייטע טאג איז עפעס א שוואכע טאג, און וועגן דעם זאלסטו וויסן די ביצה שנולדה בזה אויפן ערשטן טאג ראש השנה מעג איך עסן אויפן צווייטן טאג. זאגט ער דיר ניין, די היתר וואס איך האב דיר געגעבן, דו מעגסט דא עובר זיין, איך קוק דעם צווייטן טאג אן ווי א שוואכערע טאג, דאס איז נאר לגבי מת, לגבי ביצה געב איך דיר נישט דעם היתר, און פאר דעם זאלסטו וויסן, די ביצה נולדה בזה איז עס אסורה בזה. קומען נהרדעא, און זיי זאגן נהרדעא אמרי, ניין, אף בביצה, זאלסטו וויסן די צווייטע טאג ראש השנה, נישט נאר וואס דו מעגסט אליינס באגראבן דיין מת, דאס איז קלאר, נאר מער וויל איך דיר מתיר זיין, אפילו די ביצה שנולדה בזה, דו האסט א איי וואס איז געבוירן די ערשטע טאג ראש השנה, קענסטו גיין עסן אויפן צווייטן טאג ראש השנה. דאס הייסט, דו האסט יעצט געוואלט זאגן רבא, אז ראש השנה לגבי די ביצה בין איך מחמיר דארטן געב איך דיר נישט דעם היתר. זאגן נהרדעא ניין, זאלסטו וויסן דעם היתר געב איך דיר אויך פאר ראש השנה, און פאר דעם יעצט האלט מען אין בבל, מען איז מקדש על פי די לוח, די גאנצע זאך איז בעצם א שוואכערע דין פון ראש השנה, און פאר דעם זאלסטו וויסן, ביצה שנולדה בזה, קענסטו גיין עסן אויפן צווייטן טאג. און ער איז אביסל בעסער מסביר, און ער איז מסביר אזוי. זאגט, זאגן נהרדעא צו רבא אזוי, דמה דעתיך? לאמיר דא פארשטיין, וואס איז דיין קלער? פארוואס זאגן ענק אז נישט? פארוואס זאגסטו רבא, מען קען נישט עסן דעם איי אויפן צווייטן טאג? ווייל דילמא מעברי ליה לאלול. דו טענה'סט דאך. די צווייטע טאג ראש השנה איז נישט ווי א יום טוב. די צווייטע טאג יום טוב וואס איך מאך איז פשוט ספיקא דיומא, איז מ'האט שוין אנגעהאלטן דעם זעלבן מנהג, איז וועגן דעם האלט איך באמת צוויי טעג איז, אבער נישט אז ביידע זענען קודש. מה שאין כן טענה'סטו אבער אויף ראש השנה רבא, דארט מוזטו זאגן ביידע טעג זענען קודש. פארוואס ווייל די גאנצע סיבה פארוואס מ'מאכט יעצט אין בבל צוויי טעג ראש השנה איז דאך ווייל אין בית המקדש אויב עדים זענען געקומען א מנחה למעלה איז דאך געווען א תקנה אז מ'מאכט צוויי טעג ראש השנה און ביידע זענען קדושה אחת, דאס הייסט ווען דו האלטסט דא אין בבל צוויי טעג איז עס נישט א ספיקא דיומא נאר ס'איז א ספק אפשר אין בית המקדש האט מען אויך געהאט צוויי טעג יום טוב און וועגן דעם ווילסטו טענה'ן ס'איז קדושה אחת, קדושה אחת מיינט אז ביידע האבן איין גרויסע קדושה, און אויב אזוי די ביצה שנולדה בזה וואס איז געווארן אסור אויפן ערשטן טאג וואס איז געבוירן בלייבט אסור אויפן צווייטן טאג. אזוי זאגט נהרדעא, אזוי ווילסטו טענה'ן רבא, יא? און אויף דעם טענה'ן זיי אבער, והאמר רב חנינא בר כהנא, רב חיננא בר כהנא האט שוין געזאגט אמר רב, מימות עזרא ואילך לא מצינו אלא למעובר. ס'האט זיך קיינמאל נישט געמאכט אזוי. ס'איז יא, ס'איז געווען איין מאל, צייט פון עזרא, וואס נתקלקלו הלוים בשיר, דאס איז געווען איין מאל. אבער די ערשט שפעטער האט מען געמאכט א תקנה. די תקנה איז געווען, אויב עדים קומען מן המנחה למעלה, דעמאלטס וועט זיין צוויי טעג יום טוב. למעשה איז קיינמאל נישט געשען אזא זאך. אז דו קוקסט אדורך היסטערי, ביז צו די צייט ווען מ'האט אנגעהויבן צו מאכן א לוח, איז קיינמאל נישט געווען אזא זאך אז עדים זאלן קומען א מנחה למעלה. און פארדעם, בשעת מעשה ווען מ'האט טאקע מקדש געווען על פי ראי', איז די מענטשן אין בבל האבן טאקע געהאלטן צוויי טעג ראש השנה, ווייל זיי האבן געהאט א ספק אפשר די יאר פונקט איז יא געשען אין בית המקדש, אז מ'האט געהאט אז די עדים זענען געקומען שפעט נאכמיטאג, האבן זיי אויך געהאלטן צוויי טעג, מוזן מיר האלטן צוויי טעג. אבער יעצט וואס למעשה מען קוקט, עס איז קיינמאל נישט געשען אזא סארט זאך, קומט דאך אויס, ווען איך האלט יעצט צוויי טעג אין בבל, האלט איך נישט מער ווי די אלס די תקנה, די תקנה איז קיינמאל נישט געקומען אין קראפט. וואלט עס טאקע איינמאל געשען אזוי, און איינמאל האב איך טאקע געהאלטן צוויי טעג ווייל אין בית המקדש האט מען געהאלטן צוויי טעג, פארשטיי איך okay פאר היסטערי פאר אייביג גייט מען האלטן צוויי טעג, ווייל ראש השנה דארף מען האבן צוויי טעג ווייל אפשר און אמאל איז געווען אין בית המקדש טאקע אזוי. אבער אויב ס'איז קיינמאל נישט געשען, ס'איז קיינמאל נישט געווען אזא זאך אז צוויי טעג זאלן זיין יום טוב, אויב אזוי קומט ארויס ווען איך האלט דא אין בבל צוויי טעג, איז דאס נישט אלס קדושה אחת, נאר עס איז פשוט אלס וואס? ספיקא דיומא. און ספיקא דיומא פשט איז דאך איינס איז חול איינס איז קודש. און אויב אזוי ביצה שנולדה בזה איז מותרת בזה. און פאר דעם זאגן נהרדעא, רבא מיר זענען נישט מסכים מיט דיך, וואס דו זאגסט די ביצה איז אסורה אויפן צווייטן טאג ראש השנה, זאגן מיר ניין, די ביצה איז מותרת, ס'איז פונקט אזוי ווי צוויי טעג פון יום טוב. אמר מר זוטרא, זאגט אונז מר זוטרא, לא אמרן אלא דאשתהי, וואס מ'האט פריער מתיר געווען פארן איד אז ער קען באגראבן, צווייטע טעג יום טוב קען די איד קומען, צווייטע טאג ראש השנה קען די איד קומען, ער קען מאכן די קבירה, זאגט ער אבער לא אמרן אלא דאשתהי, דאס איז נאר אויב די מת איז שוין דא ארום געלעגן א שטיק צייט, און כ'האב מורא ס'וועט אנהייבן צו שמעקן, אלס כבוד הבריות האב איך געזאגט, ווייסטו וואס, איד, דו מעגסט אים אליינס באגראבן. אבער אבל לא אשתהי, זאגט ער אבער אויב די מת איז נישט ארום געלעגן, דאס הייסט די מת איז היינט געשטארבן אויפן צווייטן טאג, משהיין עליה, אויב ווילסטו דווקא די איד זאל אים באגראבן, עט ער מוזן ווארטן ביז נאך יום טוב. פארשטייט זיך אז די גוי וויל קומען אויפן צווייטן טאג, און מען וויל האבן די קבירה געמאכט דורך א גוי, געזונטהייט דאס קענסטו מאכן. נאר אויב ווילסטו האבן די קבירה דורך א איד, און דו האסט נישט מורא ס'וועט אנהייבן צו שמעקן ווייל ער קוים יעצט געשטארבן, פיין, איז משהין עליה ווארט, ווארט ביז נאך יום טוב, און דעמאלס וועט די איד אים באגראבן. רב אשי אמר, רב אשי קריגט זיך און ער זאגט ניין, אף על גב דלא אשתהי, אפילו מען האט נישט געווארט, אפילו די מענטש איז יעצט געשטארבן אויפן צווייטן טאג, נמי לא משהין עליה, מען לאזט אים נישט ווארטן, דער היתר אז די איד מעג אים גיין באגראבן, איז געזאגט געווארן אפילו אויפן צווייטן טאג, און אפילו ווען ער איז, נישט אפילו, איז געזאגט געווארן אויפן צווייטן טאג, אבער אפילו ער איז נאר היינט געשטארבן, נאכאלץ קען די איד אים גיין היינט באגראבן. זאגט די גמרא מאי טעמא, איז ער מסביר פארוואס טאקע, זאגט ער אזוי, ווייל יום טוב שני לגבי מת כחול שויוה רבנן. רבנן האבן אנגעקוקט דעם צווייטן טאג יום טוב, ווען ס'קומט צו א דין פון א מת, ווען מ'וויל וויסן מעג איך עפעס יא מאכן מעג איך עפעס נישט מאכן, זאגן רבנן, צווייטע טאג, וואס די גאנצע צווייטע טאג איז נאר אונזערע תקנה, זאלסטו וויסן מ'האט עס געמאכט אזוי ווי חול. און נישט נאר סתם מ'האט עס געמאכט חול א זאך וואס דו מוזט האבן, אלא אפילו למיגז ליה גלימא, נאר אפילו דו ווילסט עפעס מאכן עפעס א קלייד פאר די מת, דאס הייסט ער האט שוין זיינע תכריכין, נאר דו ווילסט עס מאכן שענערע, ער איז געווען עפעס א חשוב'ער מענטש, בכבוד'יגע זאכן דארפסטו האבן פאר אים, מוזטו גיין יעצט שניידן עפעס, אדער למיגז ליה אסא, צו גיין שניידן א הדס ארויפצולייגן אויפן קבר, צו אויפן ארון, זאלסטו וויסן די אלע זאכן אפילו עס איז נישט באמת א נייטיגע זאך וואס אן דעם קען איך אים נישט באגראבן, איך קען אים באגראבן, איך קען אים באגראבן אן די הדס, איך קען אים באגראבן אנע די אנע די נייע קליידער וואס איך געב אים דא. אבער נאכאלץ אלס כבוד המת, האבן רבנן געזאגט, די צווייטע טאג איז דאך נאר אונזערע תקנה, אלס כבוד המת, שוינא ליה כחול, כ'מאך עס אזוי ווי חול, קענסט טון וואס דו דארפסט נאר טון. אמר רבינא, זאגט רבינא, והאידנא דאיכא חברי חיישינן. זאלסטו וויסן, מיר ליידן יעצט פון די פרסיים. פרסיים פייניגן אידן, פרסיים זאגן פאר די אידן זיי מוזן מאכן מלאכות. איז ווען ס'איז שבת זאגט מען פאר די פרסיים, איין מינוט, ס'איז שבת מען קען נישט ארבעטן, היינט איז יום טוב מען קען נישט ארבעטן. איז אויב די פרסיים זעען אז דו גייסט ארבעטן אויפן צווייטע טאג יום טוב, איז דו נארמאל שרייסט, אה, ס'איז צווייטע טאג יום טוב, מ'קען נישט מאכן קיין מלאכות. אבער אויב גייען זיי זען ווי דו גראבסט א קבר, דא ביסטו זיך מתעסק מיט א טויטע, קומט דאך אויס וועלן זיי דאס צוקוקן און זאגן, אה, צווייטע טאג איז עפעס יום טוב? כ'האב דיר יעצט געזען ווי דו מאכסט א קבר, כ'האב געזען דו מאכסט מלאכות. און אויב אזוי האב איך מורא ס'וועט אויסקומען א חשש. און פאר דעם זאגט רבינא, והאידנא, יעצטיגע צייט וואס מ'ליידט דא פון די פרסיים, דאיכא חברי, דא די פרסיים וואס זיי מאכן די צרות פאר די אידן, חיישינן, בין איך חושד אויפן צווייטן טאג, איך לאז נישט מאכן קיין מלאכות, ווייל איך וויל נישט אז פון דעם זאל ארויסקומען א חורבן. דערציילט די גמרא, רבינא הוה יתבי קמיה דרב אשי, שטייט דא פון זיי מ'דארף טוישן נישט רב אסי נאר רב אשי, רבינא איז געווען דארטן פאר רב אשי, בשני ימים טובים של ראש השנה, ס'איז געווען דארטן צוויי טעג ראש השנה, דאנערשטאג פרייטאג געווען ראש השנה, שפעטער געקומען שבת. חזייה דהוה עציב איז ער האט ער געזען אז רב אשי דארטן איז עפעס זייער טרויעריג. איז אמר ליה, פרעגט רבינא צו רב אשי, אמאי עציב מר? רבי וואס ביסטו אזוי טרויעריג? עצוב ס'איז ראש השנה, וואס ביסטו אזוי טרויעריג דא? אמר ליה האט אים געזאגט דלא אותיבי עירובי תבשילין, איך האב נישט געלייגט קיין עירוב תבשילין, היות ס'איז דאך יעצט שבת, דאס הייסט, שבת קומט גלייך נאך יום טוב, דאס הייסט, איך האב דאנערשטאג פרייטאג געווען ראש השנה, שפעטער קומט גלייך שבת, אזוי ווי די יאר וואס איז געווען, האט ער געזאגט איך האב פארגעסן צו לייגן עירוב תבשילין, קום איך יעצט צו א שבת, איך קען גארנישט צוגרייטן פון יום טוב צו שבת. אמר ליה, זאגט אים רבינא, ולותיב מר האידנא, וואס איז די פראבלעם? היינט איז דאך דאנערשטאג, היינט איז די ערשטע טאג ראש השנה, לייג היינט דעם עירוב, און מיט דעם וועסטו קענען גיין מאכן, באקן, קאכן וואס דו דארפסט נאר האבן פאר שבת. ווער זאגט מען מעג טון אזא זאך? זאגט אים, ווייל מי לא אמר רבא מניח אדם עירובי תבשילין ביום טוב לחבירו מתנה. רבא האט אונז דאך געזאגט אז ווען איך האב דא צוויי טעג יום טוב און שפעטער קומט גלייך שבת, זאגט רבא איך האב אן עצה פאר דיר, האסט פארגעסן צו מאכן עירוב תבשילין? נישט קיין שום פראבלעם. מאך א תנאי. דו שטייסט דא אויף דאנערשטאג, יעצט איז יום טוב, מאכסט עירוב תבשילין. און דו מאכסט א תנאי, און זאגסט אזוי, אויב יום טוב איז טאקע היינט, איז דאך מארגן חול. און אויב אזוי דארף איך בכלל נישט האבן קיין עירוב תבשילין צו קאכן פון פרייטאג אויף שבת. אויב היינט איז חול און מארגן איז יום טוב, קומט דאך אויס היינט מעגסטו לייגן עירוב תבשילין. און אויב אזוי ממה נפשך קענסטו מארגן גיין קאכן, האסט א גוטע עירוב תבשילין. און אויב אזוי זאגט רבינא צו רב אשי, וואס ביסטו אזוי באזארגט? וואס ביסטו אזוי טרויעריג? ס'איז דא אן עצה פאר דיך, מאך עס היינט, מאך עס מיט א תנאי, שטייסט דא די ערשטע טאג ראש השנה, איך מאך א תנאי, אויב היינט איז יום טוב, האב איך מארגן א חול טאג, קען איך דאך מארגן ממילא קאכן, און אויב פארקערט, היינט איז חול, און מארגן איז יום טוב, קען איך דאך טאקע מאכן עירוב תבשילין. אמר ליה זאגט אים רב אשי איך הער ווי דו זאגסט, אבער אימר דאמר רבא בשני ימים טובים של גליות. טראכט אריין, ווען האט ער געזאגט מען קען טון אזא שפיל מיט א תנאי, דאס איז דווקא בשני ימים טובים של גליות. דער מענטש שטייט אין בבל, ער שטייט דארטן ווייט פון ארץ ישראל, ער האט א ספק איז היינט יום טוב אדער מארגן, א ספיקא דיומא, איז היינט סוכות אדער מארגן, איז היינט פסח אדער מארגן. פאר אזא איינעם ארבעט טאקע די עצה, אה קענסטו מאכן מיט א תנאי. און פאר דעם זאגט ער, אימר דאמר רבא בשני ימים טובים של גליות, אבער בשני ימים טובים של ראש השנה מי אמר, די צוויי טעג פון ראש השנה, דאס איז דאך נישט געווען קיין ספק, דאס איז דאך נאר געווען מטעם וואס אין ארץ ישראל אליינס האט מען געקענט האבן צוויי טעג ראש השנה, האט מען געמאכט בקדושה אחת צוויי טעג ראש השנה, קומט דאך אויס ווען איך האב דא צוויי טעג ראש השנה, איז דאס פשוט ווייל צוויי טעג איז עכטיג א קדושה פון ראש השנה, און אויב אזוי קען איך נישט מאכן דעם תנאי, ווייל נישט איינס איז קודש איינס איז חול, ס'איז קדושה אחת היא, ביידע זענען קודש, נאר אויב אזוי וועט דאך גארנישט העלפן די גאנצע מעשה דא, און וועגן דעם זאגט ער בין איך טרויעריג. נאר פרעגט רבינא ווייטער, okay רבי איך פארשטיי, אבער והא אמרי נהרדעי אף ביצה מותרת. נהרדעא זאגן דאך אבער שוין ווי מ'האט יעצט געלערנט אז ביצה מותרת. זיי האבן דאך געטענה'ט היות די גאנצע תקנה איז קיינמאל נישט אריינגעקומען אין קראפט, דאס הייסט ס'איז קיינמאל נישט געשען אזא זאך אז איך זאל האבן צוויי טעג אלס קדושה אחת, ווייל די עדים זענען אייביג געקומען אויף צייט, קיינמאל נישט געקומען א מנחה למעלה. אויב אזוי איז דאך אייביג נאר געווען איין טאג. און אויב אזוי קומט דאך אויס ווען דו האלטסט יעצט צוויי טעג ראש השנה, איז דאס נישט וועגן די יענע תקנה, ווייל יענץ איז קיינמאל נישט געקומען אין קראפט, נאר וואס האלטסטו יעצט צוויי טעג, אלס ספיקא דיומא? אויב ס'איז ספיקא דיומא קענסטו דאך יעצט גיין מאכן א עירוב. אמר ליה האט אים געזאגט, אמר ליה רב מרדכי, האט רב מרדכי וואס ער איז געווען דער תלמיד פון רב אשי, האט ער געזאגט, ניין, זאלסטו וויסן רבינא, בפירוש אמר לי מר, מיין רבי רב אשי האט מיר קלאר געזאגט דלא סבר לה דנהרדעא, ער האלט נישט פון נהרדעא, און אז ער האלט נישט פון נהרדעא קען ער נישט נוצן דעם תירוץ, האט ער נאר פארשטאנען פארוואס האלט ער צוויי טעג, ווייל ס'איז קדושה אחת, אז קדושה אחת קומט אויס ביידע זענען קודש, אז ביידע זענען קודש קען איך נישט מאכן קיין תנאי מיט עירוב, און וועגן דעם, דאס דערציילט טאקע די גמרא אז ער איז געווען טרויעריג, איז רב אשי טאקע געווען טרויעריג ווייל ער האט פארגעסן צו מאכן זיין עירוב, און גיין יעצט מאכן האט נישט געקענט, ווייל ער האט געהאלטן ס'איז קדושה אחת, האט נישט געקענט קאכן משבת פון יום טוב צו שבת. זאגט די גמרא ווייטער, איתמר האבן מיר געלערנט, אפרוח שנולד ביום טוב, כ'האב א קליינע טשיקן וואס איז געבוירן געווארן אויף יום טוב, דאס הייסט, כ'האב דא געהאט א איי, די מאמע איז געזעסן אויף דעם, און ס'איז ארויסגעקומען א טשיקן פון דעם, איז רב אמר אסור, ושמואל ואיתימא רבי יוחנן אמר מותר. רב זאגט, ווילסט גיין עסן דעם טשיקן וועסטו גיין שעכטן, זאלסטו וויסן ניין ס'איז אסור. ושמואל ואיתימא רבי יוחנן אמר מותר, שמואל ואיתימא רבי יוחנן זאגט ניין, ס'איז מותר, דו מעגסט גיין עסן דעם טשיקן. איז די גמרא מסביר, רב אמר אסור פארוואס האלט רב ס'איז אסור, מוקצה הוא, זייער פשוט, ער זאגט מאך א חשבון, בכניסת שבת, ווען שבת איז אריין געקומען, האב איך געקענט גיין שעכטן דעם טשיקן, די קליינע baby טשיקן האב איך געקענט גיין שעכטן, האב איך עס געקענט עסן? ניין! אויב אזוי יעצט וואס ס'איז געווארן מותר, דאס איז נישט קיין היתר אויף יעצט, ס'איז געבליבן אסור ווייל די מינוט וואס בין השמשות איז געווען, איז געווען אסור. איי זאגן איין מינוט פארוואס וואס איז די פראבלעם? בין השמשות קען איך נעמען דעם איי, איך צוקנאק די שאלעכץ, איך נעם ארויס דעם טשיקן, איך גיי שעכטן, פארוואס קען איך דאס נישט טון? נאר די תירוץ איז, דאס טאר מען נישט. איך קען נישט ארויסנעמען א טשיקן פון די egg. די מינוט וואס די טשיקן איז נאך אין די שאלעכץ אינעווייניג, איז דאס נישט קיין בריאה בכלל, דאס איז נישט קיין חי, דאס איז גארנישט, דאס איז נישט קיין לעבעדיגע זאך, ס'איז פשוט א, ס'איז א דומם. און פאר דעם מעגסטו עס אפילו נישט גיין שעכטן, אפילו זאלסט עס ארויסנעמען איז גארנישט. ס'מוז ארויסקומען פון אליינס, און שפעטער מעגסטו עס גיין שעכטן. און פאר דעם טענה'ט רב, היות די טשיקן ווען ס'איז געווען ערב שבת, ס'איז אריינגעקומען שבת, איז דאס דאך נאך געווען אינעווייניג אין די שאלעכץ, האסט נישט געהאט קיין מעגליכקייט דאס צו שעכטן, איז דאס פאר דיך מוקצה, איז יעצט וואס ס'איז געבוירן געווארן, איז נישט דא קיין שום היתר זאלסט עס קענען עסן. און פאר דעם זאגט רב זאלסטו וויסן, אסור, ס'איז אסור ווייל ס'איז מוקצה. ושמואל ואיתימא רבי יוחנן אמר מותר, שמואל אדער רבי יוחנן ער זאגט אז וואס זאלסטו וויסן ס'איז מותר, פארוואס? הואיל ומתיר עצמו בשחיטה. זאגט ער קוק אהער, ווי רש"י איז מסביר, לאמיר מאכן א חשבון, די שחיטה פון די בהמה, די קליינע טשיקן, די baby טשיקן וואס איז יעצט געבוירן, זייט ווען קען איך אים שעכטן? די מינוט וואס ער איז ארויסגעקומען פון די שאלעכץ, פארדעם האב איך נישט געקענט שעכטן, יעצט קען איך אים שעכטן. דאס הייסט, שבת נאכמיטאג ס'איז ארויסגעקומען, די מינוט וואס ס'איז ארויסגעקומען פון די שאלעכץ, אויף איינמאל האט עס געטוישט די דין, פארדעם האב איך אים נישט געמעגט שעכטן, יעצט מעג איך אים יא שעכטן. איז אויב אזוי די מינוט וואס עפעס האט זיך דא געטוישט, אזוי ווי די דין שחיטה יא שעכטן, הייסט פון נישט שעכטן צו יא שעכטן האט זיך געטוישט, זאגט ער די זעלבע זאך איז אויך ערשט געווען מוקצה, יעצט געווארן אויס מוקצה. אזוי ווי דער דין שחיטה האט זיך געטוישט פון נישט מעגן צו יא מעגן, דאס געשעט שבת נאכמיטאג, איז די מינוט וואס דער סוויטש געשעט, געשעט אויך פון מוקצה צו אויס מוקצה. נאר די פראבלעם איז אז ס'איז זייער שווער צו פארשטיין, וואס איז קלאץ מיט בוידעם? שחיטה האט איין דין און מוקצה האט אנדערע דין, וואס איז די שייכות צווישן די זאכן? נאר די מפרשים זענען מסביר אזוי. דער טשיקן, די פאקט אז איך האב עס נישט געקענט שעכטן ווייזט אז דאס איז נישט קיין חיה, דאס איז נישט קיין לעבעדיגע זאך, דאס איז א דומם, ס'איז גארנישט. ווען ווערט עס א חיה? ווען ווערט עס א נייע בריאה? דאס איז נאר די מינוט וואס ס'קומט ארויס און יעצט מעג איך שוין שעכטן. דאס הייסט די מציאות פון דאס האט זיך געטוישט. ווען איך האב אן איי וואס איז געבוירן געווארן אויף שבת, די איי איז מוקצה. ווייל די איי באמת האט שוין עקזיסטירט, נאר וואס איך האב נישט געקענט צוקומען דערצו, די איי איז געלעגן אין די מאמע, און יעצט איז ארויסגעקומען, איז פאר מיך איז דאס געווארן available יעצט, אבער עס איז נישט קיין נייע מציאות, די egg איז שוין געווען דא, עס איז שוין דא א גאנצן טאג, so די egg איז דא געווען, נאר איך בין נישט געווען בכח אנצוקומען צו דעם. און פאר דעם, די מינוט וואס עס קומט ארויס, דאס איז א פראבלעם פון מוקצה, א פראבלעם פון נולד, ס'איז א נייע, ס'איז יעצט דא אנגעקומען, פאר דיך איז דאס, פאר דיך איז דאס יעצט געווארן available. און אויב אזוי, א זאך וואס איז באמת שוין דא אויפן וועלט, און דיר, פאר דיך איז עס נישט געווען available בשעת בין השמשות און יעצט איז עס יא געווארן, איז דאס מוקצה. מה שאין כן דא, וואס מ'רעדט פון די קליינע baby טשיקן. די מינוט וואס ס'איז נאכנישט געווארן געבוירן, איז דא נישט געווען קיין baby טשיקן, איז נישט געווען עפעס א לעבעדיגע זאך דא, ס'איז געווען עפעס א דומם, עפעס א שטיק גארנישט. ס'איז געווארן א נייע מציאות. די נייע מציאות האב איך קיינמאל נישט קיין צוגרייטן פארדעם, ס'איז נישט פשט ס'איז געווען ערגעץ און יעצט האב איך עס און איך האב עס נישט צוגעגרייט, ווייל איך האב נישט קיין צוגעבן דערצו, נאר ס'איז נישט געווען בכלל, ס'איז א נייע מציאות אויפן וועלט, ס'איז א נייע בריאה אויפן וועלט. איז אויף דעם נישטא קיין פראבלעם פון מוקצה. ווען די זאך האט שוין עקזיסטירט, נאר איך האב נישט געקענט צוקומען דערצו, איז דאס כאילו פאר מיך האב זיך מקצה געווען, ס'איז דא, אבער איך קען נישט צוקומען, פיין, בין איך זיך מקצה פון דעם. א זאך וואס איז נישט דא דא, האב איך זיך נישט וואס מקצה צו זיין, ס'איז נישט דא. אה, יעצט איז עס דא, ס'איז א נייע זאך, אויב אזוי, פארוואס זאל עס זיין פסול? פארוואס זאל עס זיין מוקצה פאר מיך? איך האב גארנישט דא געטון וואס איך האב עס נישט געוואלט האבן, ס'איז נישט געווען דא, ס'איז א נייע בריאה. און אפשר דאס איז וואס רש"י מיינט דא, אז הואיל ומתיר עצמו בשחיטה, דורך דעם וואס ער איז זיך מתיר בשחיטה, מיינט דאס און ווייזט דאס אז דאס איז יעצט עפעס א נייע בריאה. אה, יעצט האב איך א נייע בריאה, אויב אזוי קיין פראבלעם פון מוקצה האב איך נישט. דאס איז די מחלוקת דא רב וואס ער זאגט ניין ס'איז אסור, ס'איז מוקצה, ער האלט נישט פון דעם גאנצן שטיקל תורה, למעשה בין השמשות האסט נישט געקענט שעכטן, פארוואס זאל עס זיך יעצט טוישן? מה שאין כן שמואל ואיתימא רבי יוחנן זאגן ניין, וויבאלד ס'איז א בריאה חדשה יעצט, אויף דעם איז נישטא קיין שום פראבלעם פון מוקצה, און אויב אזוי קען עס יא גיין שעכטן אויף יום טוב. אמרי ליה רב כהנא ורב אסי לרב, זאגט רב כהנא מיט רב אסי צו רב, דו רב וועסט זאגן, די קליינע baby chicken איז אסור, דארפסט ווארטן ביז נאך שבת. פרעגט ער אים איין מינוט, וכי מה בין זה, ביז נאך יום טוב, פרעגט ער אזוי, וכי מה בין זה לעגל שנולד ביום טוב? מיר ווייסן דאך א קעלבעלע וואס איז געבוירן געווארן אויף יום טוב, די הלכה איז, מען מעג עס גיין שעכטן. און אויב אזוי פרעגט ער וואס איז די חילוק צווישן די צוויי זאכן, די קעלבעלע איז געבוירן געווארן אויף יום טוב. די קליינע baby chicken איז געבוירן געווארן אויף יום טוב. ביי די קליינע baby chicken זאגסטו אז ס'איז אסור. ביי די קעלבעלע זאגסטו, יעדער איינער זאגט ס'איז מותר. קיינער איז זיך נישט חולק אויף דעם, יעדער איינער איז מסכים צו דעם. וואס איז די חילוק צווישן די צוויי זאכן? ביים קעלבעלע ביסטו מסכים אז ס'איז מותר, און ביים איי זאגסטו ניין, די chicken baby chicken קען איך נישט האבן. אמר להו ענטפערט אים, הואיל ומוכן אגב אמו בשחיטה. זאגט ער די קשיא איז בכלל נישט קיין קשיא, ס'איז נישט קיין צושטעל, די קעלבעלע דו ווייסט פארוואס איך מעג אים שעכטן אויף יום טוב, ער איז געבוירן אויף יום טוב און איך מעג אים שעכטן אויף יום טוב, זייער פשוט, די baby קעלבעלע איז דאך שוין געווען מוכן אגב אמו, דאס הייסט וואלט איך געהאט געשאכטן די מאמע, איך שעכט די פרה, און אינעווייניג טרעף איך א קעלבעלע, מעג איך עסן די קעלבעלע אן קיין שחיטה? פארוואס ווייל די קעלבעלע איז אזוי ווי א חלק פון די מאמע. און אויב אזוי, וויבאלד די קעלבעלע האט דאך א וועג וואס איך קען אים עסן אפילו אן קיין שחיטה ווייל ער איז געווארן מותר דורכן מאמע, איז יעצט ווען ער קומט ארויס לעולם און ווערט געבוירן איז ער נישט ערגער דורך דעם און אויף איינמאל ווערט ער אסור. און וועגן דעם ביי אים איז דא א היתר. מה שאין כן דא ביי מיין איי, ס'איז ארויסגעקומען א קליינע baby chicken. די קליינע baby chicken איז נישט געווען מותר ביז יעצט, ביז יעצט האב איך אים נישט געקענט שעכטן, איך האב נישט געקענט קיין צוקומען צו אים, איך האב נישט געהאט קיין וועג וואס איך קען אים עסן, און יעצט אויף איינמאל קען איך יא. און דאס איז א פראבלעם פון מוקצה, ווייל איך קוק וואס איז געווען בשעת בין השמשות, בשעת בין השמשות האב איך נישט געקענט צוקומען צו אים, בלייבט ער מוקצה פאר גאנץ שבת. און פאר דעם זאגט ער, אמר להו, הואיל ומוכן אגב אמו בשחיטה. זאגן זיי פייסט, ווייסט וואס, די קשיא האסטו מיר גוט פארענטפערט. אבער רב לאמיר ווייטער גיין מיט דיך. ומה בין זה לעגל שנולד מן הטריפה. ווען איך האב א עגל, איך האב א קעלבעלע, וואס איז געבוירן געווארן פון א מאמע וואס איז א טריפה. זאל איך גיין שעכטן די מאמע און איך טרעף אינעווייניג א baby? קען איך נישט עסן די baby, ווייל די מאמע קען איך אויך נישט עסן. אז איך קען נישט עסן די מאמע קען איך נישט עסן די baby אויך נישט. און נאך אלץ איז די הלכה, ווען די baby קעלבעלע ווערט יעצט געבוירן, ס'איז געבוירן געווארן אויף יום טוב, מעג איך אים גיין שעכטן. יעצט האב איך ממש די זעלבע פאל, דא האב איך א קעלבעלע וואס איז נישט געווארן מותר דורכן מאמע, און איך זאג ס'איז מותר מעג עס גיין שעכטן. דא האב איך א קליינע baby chicken וואס איז געבוירן, און האט אויך נישט דורך איינער וואס ער זאל ווערן מותר, און ביי אים זאג איך ס'איז אסור. קעלבעלע איז מותר, איי איז אסור? לכאורה וואס איז די חילוק? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, וואס איז געווען דארטן? אזוי האבן זיי געפרעגט צו רב, שתק רב, רב איז געבליבן שטיל, נישט קיין קיין תשובה. איז אמר רבה ואיתימא רב יוסף, מאי טעמא שתק רב? פארוואס איז רב געבליבן שטיל? ער האט געהאט א מורא'דיגן תירוץ, לימא להו הואיל ומוכן אגב אמו לכלבים. רב וואלט געקענט צוריק ענטפערן, וואס פאר קשיא איז דאס? די קעלבעלע בהמה, דו ווייסט פארוואס זי איז מותר הגם זי קומט פון א טרייפה? ווייל ס'איז מוכן לכלבים. דאס הייסט, קומט שבת אריין, די מאמע, איך בין צופרידן טאמער איך קען געבן די מאמע פאר מיינע הינט. און אויב אזוי ווען איך געב די מאמע פאר די הינט האב איך א נוץ דערפון, און אזוי וואלט איך אויך געגעבן די קליינע baby דא פאר די הינט. עס ליגט דאך, די קליינע baby איז א חלק פון די מאמע. נו אויב אזוי וויאזוי די מאמע קען איך געבן פאר די הינט, קען איך יעצט מיין קליינע baby אויך געבן פאר די הינט. און אויב אזוי מיין קעלבעלע האט שוין עפעס א געוויסע תפקיד. ס'איז נישט מוקצה, איך האב מיך נישט אפגעשיידט פון דעם, פארקערט איך האב עפעס א נוץ דערפאר. על איך עס טון צו נישט, דאס איז א צווייטע שאלה. אבער איך קען דאס טון. און אויב אזוי פאר דעם אז ס'ווערט געבוירן די קעלבל אויף יום טוב, קען איך אים שעכטן. איך האב געהאט א אנדערע נוץ, יעצט וויל איך נוצן פאר די נוץ. אבער דאס מאכט נישט קיין מוקצה אויף אים. מה שאין כן מיין קליינע baby chicken, איך האב גארנישט געהאט פון דעם. איך האב נישט געקענט געבן א איי פאר א הונט. ערשטנס הינטן עסן עס נישט, ליגט אין די שאלעכץ, דאס הייסט די baby chicken דא האב איך גארנישט געהאט צו טון מיט דעם, און וועגן דעם ווען עס איז אריינגעקומען שבת איז עס טאקע נישט געווען קיין נוצליכע זאך, און אויב אזוי וועגן דעם איז עס היינט טאקע אסור, מה שאין כן קעלבל האב איך יא א וועג, אויב אזוי איז עס מותר. און פאר דעם פרעגט די גמרא, וואס בלייבסטו שטיל? רב וואלט געדארפט ענטפערן אז ס'איז דא א חילוק צווישן די צוויי זאכן. און אויף דעם זאגט די גמרא, אמר ליה אביי, זאגט אביי צו רבה מיט רב יוסף, ס'איז א שיינע תירוץ וואס וואס ענק ווילן געבן, אבער השתא מוכן לאדם לא הוי מוכן לכלבים, לאמיר אויסשמועסן, זאגט ער אזוי, ווען איך האב א זאך וואס איז גרייט פאר די הונט, איז דאס נישט גרייט פאר די מענטש. דאס הייסט, אין הכי נמי די מענטש האט עפעס א נוץ פאר דעם, ער וואלט עס קען געבן צום הונט, אבער דאס נאר פאר די הונט איז געווען מוכן, אז די מענטש זאל עס קענען עסן, האב איך נישט. און די מינוט וואס איך האב נישט די מענטש זאל עס קענען עסן, איז דאס ווייטער א זאך וואס איז געווען מוקצה פאר דעם מענטש אויפן מענטשליכע use, און אויב אזוי שעכטן וואלט אויך נישט געווען קיין היתר. און פאר דעם זאגט די גמרא אזוי, השתא מוכן לאדם לא הוי מוכן לכלבים. און ער האקט זיך אפ אינמיטן און זאגט, זאלסטו וויסן, לאמיר מאכן דעם חשבון אזוי, ווען א זאך וואלט געווען גרייט פאר א מענטש, דאס הייסט, איך האב דא א זאך וואס איז געמאכט פאר מענטשן, האב איך נישט קיין היתר דאס צו געבן פאר כלבים. ווי זע איך דאס? דתנן, מחתכין את הדליים לפני הבהמה ואת הנבילה לפני הכלבים. קומט רבי יהודה און רבי יהודה זאגט, אם לא היתה נבילה מערב שבת, אסורה. זאגט רבי יהודה, דו האסט דא א נבילה, ס'ווענדט זיך אז דו ווילסט עס געבן פאר די בהמה, ווילסט עס געבן פאר די הונט, ס'ווענדט זיך ווען דאס איז געשען. דאס איז א טויטע בהמה דא. זאגט רבי יהודה, אם לא היתה נבילה מערב שבת אסורה. אויב דיין בהמה איז נאר געשטארבן אינמיטן שבת, קען איך נישט גיין יעצט געבן די פלייש פאר מיינע הינט, לפי שאינה מן המוכן. פארוואס ווייל ס'נישט געווען גרייט פאר די הינט? טענה'ט רבי יהודה, איך בין דאך דער וואס האלט פון מוקצה, דא דאך אלעס די שאלה וועגן מוקצה. און זאגט רבי יהודה, אז איך האב א בהמה וואס איז געשטארבן, איך וויל עס יעצט געבן פאר מיינע הינט. דאס הייסט, איז שבת איז אריינגעקומען, די בהמה האב איך געפלאנט, אדער יום טוב איז אריינגעקומען האב איך געפלאנט, אה, די בהמה איז א גוטע בהמה, ס'איז מוכן לאדם, אז איך וויל וועל איך עס גיין שעכטן, איך ווייס, whatever, דאס איז פאר מיך. קומט יעצט שבת אינדערפרי, און די בהמה איז געפייגערט. וויל יעצט נעמען די בהמות געבן אבער די פלייש פאר די הינט, זאגט רבי יהודה ניין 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 קענסט עס נישט טון, ווייל דאס איז נאר געווען גרייט פאר מענטשן נישט פאר בהמות, אויב אזוי מעג איך עס נישט געבן פאר א הונט. דאס הייסט, זעה איך א זאך וואס איז געווען גרייט פאר די מענטש איז גוט פאר די מענטש אבער נישט צו געבן פאר א הונט. און אויב אזוי פירט ער אויס, מוכן לכלבים הוי מוכן לאדם, ווילסטו מיר יעצט זאגן א זאך וואס איז מוכן לאדם איז יעצט מוכן פאר א הונט? און וועגן דעם זאגט ער, דער תירוץ וואס דו ווילסט מיר דא געבן איז זייער א שוואכע תירוץ, און וועגן דעם קומט דאך אויס טאקע ווען א גוטע שאלה פארוואס ווען איך האב דא א אייגל וואס איז געבוירן פון א טרייפע פארוואס טאקע מעג איך עס גיין שעכטן? ווילסט זאגן ווייל עס איז געווען גרייט פאר הינט? יא דאס העלפט פאר הינטן דאס העלפט נישט פאר די מענטש. און אויב אזוי אויב איך מעג עס דאך יא שעכטן פאר די מענטש. און אויב אזוי דארף איך צוריק פארשטיין פארוואס ביי די אייגל ס'איז געבוירן פון א טרייפע זאגט יעדער איינער אה מ'מעג עס גיין שעכטן, ביי די baby chicken זאגט מען מ'מעג עס נישט, און דאס איז געווען די סתירה דא. און וועגן דעם רב זאגט, דו פרעגסט מיר א גוטע קשיא. אמר ליה, אבער למעשה ענטפערט רבה, און ער זאגט צו אביי, אין, מוכן לאדם לא הוי מוכן לכלבים, דמאי דחזי ליה לאיניש, לא שדי ליה לכלבים. אבער מוכן לכלבים הוי מוכן לאדם דדעתיה דאיניש, אכל מידי דחזי ליה. זאגט ער אים, די טענה וואס דו טענה'סט דא איז בכלל נישט קיין טענה. און ער זאגט אים ביסט גערעכט. די דין פון רבי יהודה איז אמת, אויב די בהמה איז געשטארבן שבת אינדערפרי, קען איך עס נישט געבן פאר די הינטן, ווייל די כוונה פון דעם איז געווען פארוואס צו גיין עסן פאר זיך אליינס, ווילסט עס יעצט געבן פאר די הינט א זאך וואס דו האסט געוואלט האבן פאר זיך? ניין, דאס האסט נישט געהאט אינזין, אויב אזוי מעג איך נישט געבן דעם פלייש צו דיינע הינט. אבער פארקערט יא, אויב האסטו א זאך וואס איז מוכן לכלבים, ווי למשל דא, די מאמע טרייפה, זי איז געשטארבן, די מאמע, זי איז א טרייפע, זי האב איך אינזין איך וויל עס געבן פאר די הינט, האב איך אינזין איך וויל עס געבן פאר מענטשן? ניין, אבער automatically ווען איך האב א חשבון איך וויל עס געבן פאר מיינע הינט, האט אינזין אויכעט, ווייסט וואס, יעדע נוץ וואס איך קען ארויסקוועטשן פון דעם, על איך גיין נוצן. און ווען שפעטער שטעלט זיך ארויס ס'איז געווען דא א אייגל אינעווייניג, איז האט ער גלייך אינזין אה די אייגל איז פאר מיך. און וועגן דעם קומט דאך אויס, דארטן האב איך א סיבה פארוואס מעג איך גיין שעכטן די אייגל, זייער פשוט, ווייל די אייגל איז געווען גרייט. פארוואס געווען גרייט? ס'איז געווען גרייט פאר הינטן. איי נאר פאר הינטן נישט פאר מענטשן? ניין ניין ניין. יעדע זאך וואס איך האב א כוונה פאר בהמה האב איך אויך אין די back פון מיין mind, אפשר ס'וועט אויסקומען א chance פאר מיך, וועל איך עס אויך נוצן. און דא האט זיך אויסגעשטעלט איך האב טאקע אייגל וואס איך קען נוצן פאר מיך, מעג איך עס נוצן פאר מיך, און פאר דעם טאקע מעג איך עס שעכטן. מה שאין כן ווען ס'קומט דא צו מיין ביצה, איך האב דא אויסגעקומען א baby chicken. וואס האב איך געהאט קיין נוץ פון דעם? גארנישט. נישט פאר די בהמות, נישט פאר די מענטש, נאר וויאזוי טענה'ט רב דאס איז אסור, מהיכי תיתי זאל איך עס גייען מעגן שעכטן? אה, וועסט מיר זאגן א גאנצע שטיקל תורה? ניין, פון דעם האלט איך נישט. און פאר דעם זאגט ער, דער אפרוח וואס איז דא געבוירן, די קליינע baby chicken דא געבוירן, נישט דא קיין שום היתר דאס צו גיין שעכטן, שבת איז אריינגעקומען, איז געווען אסור, בלייבט אסור. איי די עגל? יא די עגל איז אנדערשט. דורך די מאמע איז ער געווארן okay. איי די מאמע נאר געווען אין זין פאר הונט נישט פאר מענטש? יא איך ווייס. אבער די מינוט וואס איך האב אינזין די הונט, אין די back פון מיין mind האב איך אויך אינזין די מענטש. פארקערט נישט, אבער דעם וועג יא. און וועגן דעם לגבי די עגל מעגסטו שעכטן. מה שאין כן ווען ס'קומט צו די אפרוח, דא זאג איך דיר ניין, אנטשולדיגט, דו מעגסט גארנישט טון דערמיט. איז נאכאמאל זאגט ער אמר ליה, און יא ביסט גערעכט מוכן לאדם לא הוי מוכן לכלבים, ווען א זאך איז נאר אין זין פאר די מענטש מיינט עס נאכנישט כ'האב אין זין די הונט, און דאס איז טאקע די דין פון רבי יהודה, ווייל דמאי דחזי ליה לאיניש, ווייל א זאך וואס איז גרייט פאר די מענטש לא שדי ליה לכלבים וויל ער נישט געבן פאר זיין הונט, אבער פארקערט מוכן לכלבים, אויב ס'איז א זאך וואס איז גרייט פאר הינט, הוי מוכן לאדם דדעתיה דאיניש אכל מידי דחזי ליה. ווייל דער מענטש האט אייביג אינזין איך ווייס כ'האב אינזין די הינט, אבער למעשה אין די back of mind, יעדע זאך וואס איך קען עפעס האבן א טובת הנאה דערפון, על איך ארויסקוועטשן דערפון, על איך הנאה האבן דערפון, און וועגן דעם טאקע דארט ביי די עגל מעג ער דאס עסן. ענדיגט די גמרא צו, תניא כוותיה דרב און תניא כוותיה דשמואל. וואס האבן יעצט געהאט א מחלוקת מיט רב אדער שמואל ואיתימא רבי יוחנן, זאלסטו וויסן איך האב א ברייתא וואס זאגט אזוי, איך האב א תנא וואס זאגט אזוי, יעדער איינער האט זיך זיין support. און ער זאגט אזוי, תניא כוותיה דרב, איך האב א תנא וואס זאגט אזוי ווי רב, אז די קליינע baby chicken וואס איז געבוירן יעצט אויף יום טוב מעג איך נישט שעכטן, פארוואס? ווי די ברייתא זאגט אונז, עגל שנולד ביום טוב מותר, אז איך האב א קעלבעלע וואס איז געבוירן אויף יום טוב, ער איז מותר, אבער אפרוח שנולד ביום טוב אסור, דער אפרוח, ניין דאס בלייבט אסור. וועסטו פרעגן מה הפרש בין זה לזה, וואס איז די חילוק, פארוואס דא מעג איך יא ביים קעלבעלע און ביים איי טאר איך נישט? תירוץ איז, זה מוכן אגב אמו בשחיטה, דער קעלבעלע, דורך די מאמע ווערט ער מותר, די מאמע קען איך שעכטן, automatically איז ער okay אויכעט, און אויב אזוי האט ער שוין ערב שבת געהאט א היתר, שבת קומט אריין איז ער okay. וזה אינו מן המוכן אגב אמו, מה שאין כן די קליינע chicken דא, די baby chicken, ער האט נישט איינער וואס זאל אים מתיר זיין ווען ער איז אריין געקומען שבת, אויב אזוי איז עס געבליבן אסור, און פאר דעם זאלסטו וויסן נישט דא קיין היתר, איז דאס ממש ווי שיטת רב, אז א baby אפרוח מעג איך נישט גיין עסן, מעג איך נישט גיין שעכטן. און פארקערט, תניא כוותיה דשמואל איך האב א ברייתא, איך האב א תנא וואס זאגט אזוי ווי שמואל, ואיתימא רבי יוחנן, שמואל אדער ואיתימא רבי יוחנן, עגל שנולד ביום טוב, זאגט ער מיר מותר, די עגל איז מותר, פארוואס? מיר זעהן באלד, ואפרוח שנולד ביום טוב, מותר, און אויך די פייגל וואס איז געבוירן אויף יום טוב איז אויך מותר. מאי טעמא, זה מוכן אגב אמו, די די בהמה דא וואס איז געבוירן, ער איז דאך מותר דורכן מאמע, און אויב אזוי טאקע קומט אריין שבת איז okay, וזה מתיר עצמו בשחיטה, מה שאין כן דער אפרוח, אזוי האט מען שוין פריער געשמועסט, ער איז א נייע בריאה, נאכדעם וואס איך קען אים יעצט שעכטן האט ער זיך געטוישט פון א דומם צו א חי, און אויב אזוי איז א נייע זאך וואס יעצט קומט אויפן וועלט, איז נישטא קיין פראבלעם פון מוקצה אויף דעם, נישטא קיין פראבלעם פון נולד אויף דעם, און אויב אזוי מעג איך אים עסן. זעה איך דא די מחלוקת רב מיט שמואל ואיתימא רבי יוחנן, איך האב איינס וואס זאגט ווי רב, און איך האב אנדערע וואס זאגן אזוי ווי שמואל ואיתימא רבי יוחנן, צו ס'אפרוח איז מותר, אדער ניין דער אפרוח איז טאקע אסור.